Sinarita ni Jesus dati apangarig kadagiti adalan na, mayarig iti pagarian ti langit, iti sangapulo ababbalasang, anangala kadagiti pagsilawan da, tapno mapandasab ten tinubyo, maagtilima ket masirib ti dadduma. Intugot dagiti maag ti pagsilawan da, ngem awan reserbada alana, ngem nagitugot dagiti mamasirib iti pagkargaan, anapno iti lana, malaksid dagiti adda ti pagsilawan da. Gaputan naladaw ti isasangpet ti nobyo, nagtuglep dagiti babbalasang ket nakaturog da. Iti tenga ti rabii adda nagpukkaw, addan ti nobyo, umayo sabtenen. Bimmaringkwas dagiti babbalasang ket insagana dati pagsilawan da. Ikanda kami man iti lanayo, tamaiddepen ti silaw mi, kinuna dagiti maag ken kadagiti mamasirib. Saan insong bat dagiti mamasirib, amangan no awan ti umanay apara kada tayo amin, in kay lagumatangen para kada kayo. Napangarod gimatang dagiti maag itilana, ngembayat ti kaawanda simmang pet tinubyo. Kimuyog ken kuana dagiti nakasagana ababbalasang asimrek iti pagbudaan, ket nasirraan ti ridaw. Iti saan amabayag simmang pet dagiti maag. Apo kinunada, pastrikanda kami man, ngem saan kayo met nga amam mo, insong bat tinubyo. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, agsagana kayo nga rod, tadiyo ammo ti aldaw, wenno oras. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Imbagabigat tayo amin, Apo. Maysa kadagiti karigatan nga aramid kanyak. Iso daytay agur-uray. Managsulsulitak nga agur-uray. Dahil kala anja kamin nga narwam nga maladladaw. Iso nga marigrigatan nga agur-uray. No naladaw ako mati 2 no 3 minutes. Makonsyosak pa'y dayayan. Ngam no naladawak ti 15 minutes, da something wrong, adda madina dayayan. Iso nga no dayi pa nagururay, kasla nakarigrig at awan ti aanusak nga agururay, nangurunan no naka-schedule, nakaset, kasla kas di ko mamalaksid no, adda valid arason. Kastoy mo dito Ibanghelyo tayo, pangarig ni Apo Jesus, kayat na nga sa awan, istoryana, tapno maawatan dagiti tattao. Anya ti pangarig na, ada sangapulo ababbalasang. Inawagan na, dagitoy dagitoy 5, iti kasla neng ko natay kumati maag. Dagitoy 5 met masirib. Apaya kasanot na pasamak. Nangalad at pagsilawan da, taapanda sabten tinubyo. No kumano iti sitwasyon tayo, kasla kumamo no grand entrance kumamo ginubyo, isuda ti agtader nga mangsilaw, dahi pag naan natap no nabungga. Dahi kumanya. Kasya ti kasla kumamo kanya tayo, kaabay nga taa. Tapno nabungga, dahi isasang bayda. Kada ito'y 5, eksakto laeng dahi budget da alana. Dagiti 5 met adda reserbada. Kano kitaan tayo, no nasurot ko mamo di sa sangpet tinubyo no nasapsapa, immanay ko mamo di lana dagiti maag ko nana. Ngam haammet, naladaw asimmang peteng nga terabii. Nakaturog da pa yan, naibusandan. Katatta ko nana, ikanda kami man ti lanayo, kunada kadagiti mamasirib, saan ingkay lagumatangan, idi mapanda gumatang, anya ti kunana, pag iso asimmang tinubyon, nakastriken, awanda. No kumano iti pagsasao tayo, they miss the point, kunana kumana. Ilocano, nalaklaka nga awatan, mintis, amoy iti sao nga mintis, kawas. Nagmintis da, ija kapapatgan nga gundaway nga addada dya ko mga agsilaw, iso ti kaawanda. Iso nga ginawagan ni Apo Jesus dahil iti istorya na maagda. Taapaya, nagsagsagana da, nagtugtuglep da nga naguray, ngam idi madano nan di kapapatgan apaset, iso umatan ti kaawanda, iso nga mintis, kunana. Kinagasat dagiti 5, ta adda reserbada, iso kunana, addalat ta kumareserba tayo.
Kasi magkanya tayo at dalat na ko ma-reserba tayo. Tatan, kunan ni Apo Isus ngamin, agsagana kayo, tadiyo ammo, ti aldaw wenno oras, at dadwa nga pagpampanunutan tayo ditoy. Umuna, mintis. Nya? Mintis. Ado dagiti pagmintisan tayo, ado dagiti mamiss tayo, appoint iti panagbiag tayo. Iti biag tayo nga tao, ke orgi seminaryo, ke iadal da kanyami dayjay. Dayjay, 4 aspects ti biag ti tao. Anya dayjay? Nya na ganan? Humanitarian, ti katatao, spiritual, academics, may isa dayjay academics, santo dayjay social pastoral pannakilangen kunana dayjay. Upat nga anggulo ti biag masapol a balansyem amin. Kuri met iti panagbiag tayo, ano daduma adu dagiti pagmintisan tayo. Humanitarian, nangasawa, dagiti agasawa, dinungdungom, idi ararmom, idi kayat mong asawaen perfect. Ayatem karingarod dagitay nya mono osto nga kari ayaten kanto aging gana titong palbiag ragsak ken liday rigat ken namay nya sakit ken salunat ay ayaten kanto unay kalpasan ti 2 bulan na amuan na ugalinan insublinan napukawen kuno di agasawa no hanna maitedday tang ayaten mintisen. Nagkinari kayo nga rod. Nga uray pa'y no adda makapungtot, uray pa'y no adda agrigat, uray pa'y no adda problema, dapat kumaaka rumimrimbaw lata. Ngam no daduma, pinanawan nan, wano saanen, agkabkabalay da ngam jari nadahan da mga agasawan, mintis. You miss the point at the essence na ti panagasawahan, hindi agbasbasa, pagbasaem, apangarod agadal, sa bali inobrana, han na ipapati, han na nga na, kuhan, awang gasat ko na na, mo ano, gasat na jay. Awang gasat ko na na, awang magasat ko nga nagpabasa, di estudyante, mintis, he or she missed the point, napanggarod agbasa, kakamali, mintis kasi makanya tayo ang, dakay nga naganak, patanuram nga rin di anak mo nga nasayaat, adalam tini na espirituan pagbali ng mga pagwadan itigimong. Nagkamali na minsan agtalaw ka kunamon mintis Nakabitak la gimatang ka diti pijurin mo nga nakangingina yan ti salas ka siyempre ubing nga ron nadalapos na napatpatugan pagtalao mon sinanutamon no mabalbalin ilaksid mon gapula day ta kamalina hangat nga mintis dayay. Hangat aramidom ko la inton sumaruno wala ang dayta ka malila ang dayta bumawi ka mintis nga ron ti biag tayo no daduma adu ti pagmintisan tayo adu na kita hanga maibagay nagtarigagay ka nagtrabaho ijay trabaho naikang ka mintis matan awang maayat na itatrabaho mon ang ora iti kay kakabsat tayo imay ka nga ron dito'y lubong, dito tinagdakkel nga pakariribukan tayo. Apaya, imay ka dito'y lubong, apaya, nananam ti ayat ni Apo Diyos, nananam ti ragsak na, nanamom ti ipakiarinam kadagiti kakabsat mo, no kas ano ti ayat ti Diyos kadakwada, ngam no daduma, mintis jibiyag tayo, apaya, nagyan na insecurities na punno. Adda umapapal, gumurgura, agi kumkumpira, agsaksakit tinagam na manungatawon nga dayta ti klase ti biag mo. Hangat nga mintis ti katataom dayjay. Hangat nga kamali ti katataom dayjay nga umay mo kumananamon ka tila berbero ka mong ka kamali ni kabsat mo, haangkan makapagragsak. No improve ni kabsat mo agtutuok kang agrigrigat agsangsangin kaya mo kasi kaamin ti lamang. Hangat nga mintis nga pa nagbiag di jay sayang. Human formation, ori ti bagi tayo. Iti kunak kadagitay gagayim ko, ori ito'y kin abroad no daduma. Ala, kayat tayo, wen, dagiti daduma, ala, naggagat. Ipapati nga agtrabaho, dagiti daduma, duwapay ti trabaho da, talo. Di tayo pa'y agina na.
Nadadaol narakrak to tabagita yon sa tay tula agpakpakaasi no nagsakit kan. Into no daytay madijeri namon madijeri ko among ka alasakan to bumawbawi apo nagimas to madagitay kang kanumon anyan tumati kang kanumon organic kanon awang kano ti tabtaban kada nga idi kapigpig sa am ka sa nga daluson mata gawem awang kano ti sugaran ka idi nakakita kalati agburek no lokatam ko apaw nagimas da talo baso inom idi nagdiabetes ka saka you miss the point isakit tayo mat ay bagi tayo. Nasa graduan mo't laeng adatoy. Ano daduma ka? Ikamuti ina na. Ikamuti para tibagbagim haan nga abuso. No daduma mo't eh. Bungaram ta hangover mo, bungaram ta aging ga mga isubyag mo. Aging ga magsakit kan Sobramot haamot So mala ori ti bagi tayo. Dimot ikan di bagim nga ag-relax, agnamay, deti agwaya mo di panunot mo. No nakado ti pakarikutam nga sabsabali ham mga sika ay aging nga dadaol deta. Mintis mo laeng dayay. Ori ti relasyon tayo kin Apo Diyos. No daduma ka mintis, kawas. Apaya sa ka man agkararag no. Ayan na ganan. Kasapula mon. Hindi biyernes at na disgrasya dito, kakabsat nga nagkurong-kurong. Ita mismo sangot simbaan nakita yung CCTV, kakaasi damot. Na nagkilo, na iya ka mo niya napasamak apay nga naawid yung kurong-kurong, simmabat iti bandad tapay laeng ne. Kararagan tayo, no, niya mo dagitay ko ada. Kada kaululik, na ikidam kun sa dayjay, iso nga awan, iya nga, kwan, hindi ko adda kano magpaarayat kay mang kararagan, di magkatikista tinakita da. Ning kay kararagan nun mabuteng damot amin ta siyempre awam mo ti maarayok mo amin tiri na tayo. Kay didak nga nariing ing kay kararagan ta barbaring no iso pa kaisalakanan da ko nanakano DJ maysa. Apay ti pa kaisalakanan mo kadji mo di akararag no agngoy-ngoyan. Hangat-hangat ti pa kaisalakanan kadji wagas ti panagbiag mo idi si bibiyag ka haan. Ala kaasyan na po Diyos, pakawanan na dagiti nagkurangan da, bigbigan na mo dagiti nasaya at nga naaramid da. Ngam ti pakaisalakanan na nukas ano ka anagayat. Ti relasyon mo kini Apo Diyos, kiimpakat mo iti tao, kas ano ka nga namakawan. Kas ano nga inawat ni kabsat mo nga na itublak, binangon mo laeng agsublikan niya na. No iburay mo day tabagim nga agserbi nga day tay maragsakan ti daduma po ta ayat king kahangat nga day ti perfect nga pakaisalakanan. Hangat nga may mayat di nga sigurado di pan nakaisalakan o di ti aramidan tayo nga di very judgmental tamatam di pa nagpampanunot mo nakaat-atap ala aging gana nga managing bubukod ka sakan to agpakamakam nga into no agsakit ka kung may kagpala na kinapo padi apaw ikamakam mo awan relasyon mo kini Apo Diyos tat nakapigpig saam inton kumapsot ka sakan to umay kanya na hangat nga mintis abiyag dayjay. Isok ko na kadagitay agibasa ka, habang napigsa kayo, umayo padasin, ati agibasa. Itulong yung atalaing yung agibasa. Haan nga inton nag-retire kayon, sakay to umay, ay apo, kakaasi ka mang birbirok ta anchokos mo, nalipatam mo gayam, maitubtublak ka nga bumaba, samon to kaya te agserbiin niya, subsobra. Hangat ang may mayat no tatapay laeng ka, da relasyon mo nga naunagan, ala no, agkamali ka, bumawi, no, adda pagkapsutan, amabalay ikonpesar, isugarod nga dalusan. Kasi kung maati relasyon tayo kini, Apo Diyos. Tapno hang mintis. Misuti ko ka, umay kay dito simbaanan, kung kunak ngayang angaw ka dagiti gagayim ko niya, sakbay no hanyo kayat ti umay, da kay to ti idurundan. Nya laglagi pam kade gunggunam kunan to dagiti tattaon ka ako nanto niya papadi ka taga ano kaya para taong apay hangkay mo makikita sakala makita no so ngayang angaw ko pa nga kungkon na la dinumingo kayo nga dinumingo kay ko mga agminatay dinumingo kay amakimisa kungkonak haan amintis adi nga relasyon nga sa mula sa kalamapanen no dati agngangahabiten sa kalamapanen no dati nagkan sa kalamapanen no maudi agundaway haan nga kasjeti relasyon kini Apo Dios
Adda aji normal nga relasyon mo na samit nga relasyon mo king kuana keday ta relasyon makita ti pannakilangan mo kadagiti kakabsat mo. Iso nga kunana agsagana kayo tadiyo ammo ti aldawen no oras. No maaramid mo dayta nakasagana ka akanayon. No napatanor mo nasaya at na pamilya, mada nagbanagan da, ori ka no hanga naggraduar no nasaya at nagbalinan na, at dagalad na nasaya at na pamilya. At na nasaya at nga langan-langan mo ti kaarubam, oray no adda kumapsot ka, agsisinarakoy tapno maisalakan, hangat nga nakasagana, hangat nga naragragsak. No adda ang kaiburay mo matap mananam mo dagiti dadumahan, nga nga may mayat DJ kuna tayo nga panagsagana tayo. Tati panagsagana ka, hana nga dati, umayte agparinto mang ito yan, agkukonpesar tayo nga agpakawanan. Kano hampay nga si mga bay, agsubli ka mo ije dati nga biyag mo, mabalim mo nga dalusan. Iso dahito kunana, umuna, tapnohan tayo nga agmintis. Sublianan tayo, kitaan tayo hanga mintis di biyag tayo. Maikadwa ti panagsagana, di jay wagas ti panagbiag tayo, no regular day jay, nga iso ti katatao tayo, awan dua-dua, nakasagana tayo. Iso nga evaluaten tayo, relasyon ko ti pamilya, sa bali, relasyon ko kini Apo Diyos, relasyon ko iti padak nga tao, maririinada ka di nga tao nak ti Diyos. Dahil tinainseriban nga panagbiag, timaag, dahita, bagbagi na pampanunutin na, agbibiyag itisip nga, kamaliti daduma ti lubong na, agbibiyag ti kinamanaging bubukod, agbibiyag ti sakit tinakam maagday jay. Sa tayo ikamakam nga igararagan no pumusay, narigat. Alam makatulong to dagiti kararag tayo ngam nasigsigurado no tatta si bibiyag tayo. Nasigsigurado no tiwagas ti panagbiag tayo makatulong kin makaayayo met aka dagiti kakabsat tayo. Ala kakabsat, awam met ang ti maag kanya tayo. Awam mo nga tati maawagan ti maag, basta ikarkarigatan tayo. Ado mo dagiti agi-struggle, wan. Oray mamin ano tayo maitublak, agi-struggle tayo nga agpakasayaat. Oray kas ano kinarigan na, ikarkarigatan garod ti bumawi nga kunada. Tapno hangamintis di jay panagbiag tayo. Ngam kamaudyanan na kunana, agtalik tayo latati grasya ti Apo. Kunana nga rod ni umay, di tayo ammo ti oras. Iso nga ti isasangbay na, oray nakasagana tayo no saan, sumangbay isuna, nga maudyanan na agtalit tayo tulat na ti grasya kin bendisyon na. Ngam na may mayat lat na ti puntos na no nakasagana ka.